Нажала две буквы, заела. Их надо наложить на место. Вот так я мучилась. Галина Пономарьова у 12 років втратила зір. Друкується в газеті «Жизнь». Курси для людей з вадами зору, спрямовані на володіння навичками роботи з комп'ютером та інтернетом, проводились на базі Донецької обласної універсальної наукової бібліотеки у 2007-2008 роках в рамках програми розширення доступу та навчань в інтернеті, фінансованої урядом Сполучених Штатів Америки. За 3 місяці люди успівали не тільки познайомитися з клавіатурою, з основами операційної системи Windows, но і научились работать в интернет. Джозеф, Windows готов. Мы просто проходили тренинги и хотели их выпустить в мир с новыми навыками, но оказалось, что эта ниточка не порвалась. Мы продолжаем с ними дружить. И библиотека – это такое место, где нас принимают, где нас уважают, ценят и поддерживают. Когда видишь результат, когда та же учительница из школы говорит, я теперь планы пишу сама. Один стал студентом, второй нашел работу. Галина стала самостоятельно работать. Ей теперь не нужна посторонняя помощь. Она чувствует себя полноценным человеком.